semua dan seperti apa yang diharapkan. Cinta ada dalam mimpi. Cinta hanya ada dalam hati. Cinta hanya terungkap dari tulisan-tulisan ini. Kali ini malah menceritakan tentang dingin dan malam, tentang kopi yang bergadang dan doa-doa di sisa air mata. Ternyata aku masih terlalu mentah untuk mekar, untuk selalu setia dan hidup bersamamu. Aku masih terlalu kanak-kanak untuk mengiringi jejak-jejak langkahmu. Untuk lembar-lembar berikutnya dan untuk menulis kisah cinta baru antara aku dan kamu. Hari kemarin atau esok sama saja dengan hari ini. Duka dan suka menjadi seirama lagu. Bulan, matahari, dan bintang dalam hati menyatu dalam kepiduan sukma. Ada yang meleleh di ujung kedua mataku. Itu goretan-goretan pena yang selesai dibaca. Ternyata bendungan air mataku tidak terlalu kuat sehingga jebol lagi, meski baru sedikit. Hati ini bergetar kala sepasang mata indah itu menatapku. Pandanganku terhalang keindahannya. Sekujur tubuh lemas seketika dan mulai tersandar. Kini kau milik orang lain. Apa dayaku? Bukan siapa-siapa yang mencintaimu. Hanya seorang pedesa jalanan yang mencoba mengais sisa-sisa kebahagiaan yang pernah tercecer. Maafkan aku untuk setiap silap kata yang kuucap. Maafkan aku untuk setiap salah sikap yang pernah aku buat. Kini aku hanya ingin kamu percaya. Hatiku masih tetap milikmu, satu-satunya. Setiap lembaran yang ditujukan esok seakan jadi tisu basah oleh tangis dan netesan air mata. Buatmu, terima kasih telah menguji sebelumnya ujian-ujian yang sebenarnya. Harus jadi apa aku ini supaya dekat denganmu? Jadi angin? Percuma, tak bisa kamu lihat. Jadi air? Juga percuma, tak bisa kamu genggam. Menjadi sosok nyata cukup membatasiku untuk mencintaimu. Dan kini aku hanya bisa diam ditemani rindu yang murung di dalam hati. Menumpahlah lewat syair-syair ini untukmu. Kalau saja takut adalah wujud rasa, seharusnya aku bisa mencoba menikmatinya. Biarlah ketakutan ini membuatku merasa sakit, membuatku sadar betapa kecil, lemah, dan rapuhnya aku. Biarlah bagi ini takut yang menemaniku. Itu saja kabar dari aku buatmu tercinta.